Үтүө киһэннэн күндү көрөөччүлэр, сэргэх ыалдьыттаах, истиҥ эйгэлээх сэһэн сириттэн эҕэрдэ буолуохтун. Астынабын, айан буорун тэбэнэ, аара билсибит саҥа атастарбын, аргыстарбын ахта, ааммын аһан киирэрбин, көһүтэбин көҥүл кэмитиэтэтэ, көрсүһэргэ эрэннэрэ, көхсөбүнүүн көтөҕүллэ, ааммын сабан тахсарбын диэн бэйэм бу айаны таптыыр киһи быһыытынан айанньыт хаһааҥҥы эрэ өбүгэм көс өбүгэм дьэллик хаана миэхэ оонньуур диэннээх хоһоон айан турабын. Онтон айаны тэрийээччини кытта аан бастаан бүгүн кэпсэтэбин. Бу Михаил Местников. Михаил, дьэ, эн аан аан бастаан кимҥин, туоххун билиһиннэрэр буоллааҥ, дьэ, хантан төрүттээххин, уустааххын? Мин Михаил Местников туох Иния Якутия диэн туристическай компания халайаччытабын. Бэйэм төрүтүм Чурапчы, Чурапчыбын. Онтон бу айаҥҥа дьаҥ хайдах ол оҕо эрдэххиттэн итинник умсулҕаннаах этиҥ дуу? Онтон мин үөскэбит сирим Амма Нам ол онно сылдьан маннай айанныыр этибит. Тойтыкына айанын лесхозка үлэлиир этим. Оскуолаҕа сылдьан? Оскуолаҕа сылдьан. Ыраах баай сирдэргэ атынан иинтийээччибит. Ол хаҕан ол лесхозка тугу гынаҕын дьон үлэлэһэҕиний? Ол онно биирдэ биир айаҥҥа онтон туох ыраах баай икки көстөөх сиргэ барыппыт онно просека ырастааппыт. Онто бу айан онно илистиилээх эбит диэн курдук эмиэ ханы улаатыахха сөп. Хайдара хото хөбүлээн кесүт. Хөбүлээн. Свердловскайга үөрэммиккин да? Мен Свердловскайга үөрэммитим. Начальная военная подготовка диэн ол хаҕана хитинник предмет бар этэ. Бар этэ, ha. Үөрэммиппит. Военругунан үс сыл Бүлүү оскуолатыгар иккис Бэстээх оскуолатыгар уонна кэнники Намҥа Хатырка үлэлээбитим. Үөрэнэ сылдьан институппутугар улахан баайы туох баар этэ, туристический клуб. Ол онно икки сыл курска үөрэммитим. Свердловскайга? Свердловскайга бээтигэр. Ити киэһэҥҥи параллельный курдук. Онтон эбии үөрэх. Ол онно ону бүтэрэн баран инструктор методист диэн буолтум, билиҥҥи билигин эттэххэ ити инструктор проводник диэн. То олох билимнэммит курдук эбиккин дибит. Оруна хайдара уолунна анау курдук буолан тахсыталарта. Билигин буллааны бэйэм инструктор проводник кэнники аттестация аспытым Новосибирскайга. Уонна билигин оттон бэйэм инструктор проводник дьоннору бэлэмниибин. Оччоҕунан ити ол оҕолор ыйытын ханна хайдах көрсүбүккүнүй? Олох уларыйытын намҥа Онтон хэбиэскэй кэм дьонноро буллахпыт биһиги. Намҥа оскуолай үлэлии дьон тугуланна хайыкыны оҕолорун кыралар школа үлэлии Онто байыаннай үөрэхтэн тохтообута булаады. Тохтоон аха. Онтон кэнники туох ол хаҕана демократия кэлэн оскуола директора барыбытын кэннэ оскуола директорын талааһын буолта тоҕо миин онно отут хаастаах уолу директорынан соһуччубаатык талан кэспиттэрэ коллектив икки сыл директорынан үлэлээбитим хатырык орто оскуолатыгар онтон ити ыһыллыы тоҕуллуу туох буолбутугар хамнас иин кэлбэт буолуутугар онно оҕолорум кыралар түүттүг хамнас кэлбэт этэ инньэ гынан хүбэлэһэн баран онтон манна куоракка билэр дьоннорум ыҥырбыттарыгар уол онно онно хамнаһа тута кэлэр инньэ гынан ханнык үлэҕэ манна коммерческай биир тэлтэй кэлбитим ыраах дойдуларга эн бардахпытын айаннаабыт курдук сананабыт дии аны дьиҥэ балата бу хахахирин бу киэҥ нэлэмэн иэнигэр онноҕор буолуоҕу булан көрүөххэ сөп игин диэн курдук эһиги бу тарҕата сылдьаргытына махталлаах ити инник дьону айаннатыахха диэн инник идея дуу санаа хайдах киирэн бу маннык тэрилтэ тэриллибитэй Оттон маҥнай Амматтан хаҕаламмыта Амма өрүһүттэн ол оннуттан маҥнай бэйэм дьиэ кэргэмминэн оҕолорбун илдьэ сылдьар этим үөһэ Амматтан өнньүс кыл элбэхтэ сылдьыбыппыт онтон кэнники доҕотторбун илдьэ сылдьыбытым мин эмиэ сылдьыбытым онтон кэнники тэлтэлэринэн баран уже дьоннору көҕүлээн Амманаан хиилэнэн сылдьан бардым. Онуттан билигин дьон дьэ хайдах төһө баҕарарый ити туох экстремальнай ыарахан туох киһи тургутууну ааһар дибат да мин тоҕус хонуктаахха сылдьыбытым өнньүс өнньүскэ диэри Итиннэ туй амынны 2012 сыллаахха бу тур оператор буолбут хөп төлүттэ тэринэн ол онно холобура ыраах хакабыт хире киин Аны киһи тиийэ баҕалаах хире элбэх. Кынан баран ол онно бэлэмнээх дьоннору идэргэ, ото бэлэмнээх дьоннор хуохтар. Ол оннук дефицит этэ. Ол иһин буоллаана кыра бу куорат таһыттан хаҕалааппыт диэххэ сөп. Маны бу табаҕа, кынгалаас туохтарынан тумустарынан сылдьыбыппыт. Онтон Ленский столбы Элиэнэ очуостарын диэки. Ол оннук онтон ол онно тоҕура соһуччу баатык элбэх баай киһи кытта марта. Баҕара санааларын билэр. Да, хорох күннэргэ сүүһүнэн киһи кэлэр. Хөп. Чэ ол онтон булаана ол дьондорун кэнники сылдьан нар биир хиринэ сылдьаллар эмиэ хайдара хоччотоһуккула. Ол иһин булаана туохтары маршруттары толкуйдаан киирэн барыппыт. Дьокуускай куораттан тэйтэн тэйдэн тэйдэн тэйэн тэйтэн тэйэн онто кэнники буоллаана бу дьоннорбут хин опытыран эмиэ саҥа арый туох ыарахан маршруттары көрдөөн киирэн барбыттара инньэ гынан кэнники хайалар диэки тиийбиппит. Эн была били ол иккис үөрэххин туоҕунан олох көһөҥҥүн туһалаата. Ровно туһалаата уонна була туох Ол хаҕана Свердловскай Свердловская школа туризма емала. И вот кини бу Хельскэй биэримэҕэ биир күүстээх оскуола. Инньэ гынан хириннэ ылбыт билим үрдээн туһалааты быһылаах. Ата туһалаата. Олонно хайдах үөрэтэллэр этилери? Онно онтон теория онно практика. Практика буоллана туунан Оттон Селовскай Урал куоракка тур, эй, Урал хайалары турар, инньэ гына булаана ол онно хайаларга походтаргын курутун дьэрэтибит онно практика киһи бартын көрөн үөрэтэн оннук опытырар. Онто ти хайаларга тиийбиппит диэҥҥин эн иддьэр дьоҥунааҕар ол хаста төбөттөн үрдүк бэлэмнээх эҥин буолар буолаҕын дибэт да. Оннук булуохун наада. Уонна холобура дьоннору илдьэ барып булахына кинилэргэ эппиэттиигин. Дьон хайдах хайдах киһини ылбыккын да оннук аҕалаан сыаласы невредимости уонна буоллаана онтон ордук өссө ото киһин өссө баҕаран кэлиэхтээх буолла өссө барыах. Оннук киһини буолбатах хадьары өрүкүйбүт өссө барыан баҕарар киһи төннүөхтэх буолла дьот да. Дьону кэрэхсэтэр ити туох ирдэриэн бэйэҥ эрдэ бараҥын билэҕин тохтугун ду хайдах. Онтон маннык айанны сыдьан көрөн кэһээн холобура Өймөкөөн киһилээҕэ диэн итини буоллаана туох ити чисто бэйэбит оҥорбут маршруппут кэнники үрдээн популярнай буолла. Ол онно буоллаана таастар тураллар тураллар ким да кыһамма курдук олохтоохтор кыһамматтар ата кинилэргэ ол онно үөскээн хаалбыт дьоннор буолла мэлдьи көрөллөр иин онтон ол онно бастакы маршрута оҥордубут дьоннор тиэттан олох хайдар өрө күүрэлэхтик бартон тойбут үчүгэй бай маршрут эй туох компания түһэн үчүгэй баты барыта онтон кэлэн баран ол хаартыскаларын көрдөрөн дьоннору хэҥэрдээн ити курдук онно болааттан маршрут оҥорорго оттон хирэ үчүгэй булунада. Кыраһыабай киһини тардар. Оны эн ол олохтоохтору улуус сигин нөҥүө тахсаҕын дуо эбэтэр хайдах ту? Ото хите өттүгэр тух ыраах маршруттарга холобура быйыл биһи Абыйга Чокурдаахха ырыттыбыт ол онно ыраах дьоннорго буланна туох администрацияны кытта үлэлэһэ Көмөлөһөн диэн холобура туох ыраах улуустарга киһи дьоннору билбэт, ким онно үлэлэһиэн сөбүн. Биһи буоллаана бары буоллаана хим бир хири билэр дьоннор нааллар буолла вот Олору көрдүүргэ кинилэр кайырга администрацияны кытта кэсэтэҕин. Ону төһө аһаҕастарый бу эһигин кытта үлэлииргэ эҥин олохтоох дьон? Оттон хир-хиргэ атын-атын гынан баран оттон үксүн үлэлэһэ атыыллар, үлэлэһэллэр. Антон билигин была бу аан дойду га аһаҕас турар буоллахпыт да билигин аан дойду барыта аһаҕас ити туох куйаар ситимин нөҥүө. Онон атын сирдэртэн иҥин бу саха сирин көрө кэлээччигэ диэн хайдаҕай? Олору кытта үлэлэһэҕит да? Онто кэлэллэр, үрдээн кэлэллэр. Маннык картаны ылан көрдөххө бу хакыбыт сирэ как белое пятно. Аан дойду оннук хирдэр олоҕо аяқтар. Бу Россия тугар картатыгар тугар холобура территориятыгар бу хакайры оннук. Үөрэтиллэлик диэн курдук. Уол иһин буланы уол тардар дьоннору. Үксүн биһиэнэ походный туризм бит. Отон эттэхпинэ маннык биһиэнэ активный, спортивный, экстремальный туризм диэн это хайыҥҥа түөр уонна кыһыҥҥа түөр экстремальный уонна туох экскурсионный туризм диэн. Онно булана хайынын үксүн хите туохха ыарахантан иин толлубат. Уонна булана ханна рабатик иин соҕус дьонно кэлэллэр. Хака хири өйдөөн тардар. Холобура биирдэ кэлэн баран иһилигэр хин кэлэллэр. Холобура биһиэхэ Мурманскайтан биир команда үстэ кэлэ сылдьыбыта, Карелияттан иккитэ кэлэ сылдьыбыта. Омуктар да бааллар, холобура биир немец киһитэ бар. Гардел Алоис диэн киһи, ол кини булаана түөттэ кэлэ сырытта. Биһи тулдарбытыгар. Эһилиҥэ кэлэбин диир. Ордук тугу кинилэр сэҥээрэллэрий ол? Кинилэр отто айылҕабытын. Биһи айылҕабыт естественная природа им болар болот. Тытылы кыз айылҕа. Ол ол онно кинилэр кэлэллэр. Ону те туох ол ыараханы гин баҕарар дьоҥо саамай бырдахтаах эгин кэмигэр игин кинилэри хайыгыт эбэтэр туохту арыы киһи дьарыгар туохтаах Онтон хамый киһи табыгастаах кэмин талаҕыт. Хайыҥҥы бериме хамый табыгастаах бериме тэһити от ыйа уна атырдьах ыйа болар. Итиннэ үөнэ күйүрэ кыччыыр. Уонна булааттан тыыбытыгар кырдьаҕас симэ бар буолла дьыбат. Ити буолла туох мен актив берибет эме кырата кыччыыр. Инне гынан ити атырдьах ыйыгар более табыгастаах. А так туохтарбытын тулдарбытын биһи бес ыйыттан аҕалыыбыт. Айыҥҥа тулдар ыраах барааһыннар. Ити байдарканнан түһүү эҥин диэн ити холобур категориялаах буолааччыбат да таһымнардаах ити туох харгыларах эҥин өрүстэринэн иин түһэр. Ити аан дойду туолгар биһиэнэ төһө кэрэхсэнэр ити? Спортивный маршруттарга холобура алта категория баар буллааны биһиэхэ бэс категориялы бар. Хөп. Хаамы ыарахан уунан устар биһити. Хаамы ыарахан маршруттарбыт хити бэһис категориялаахтар хити туохха ити үрэхтэр үксэ туохха бааллар. Соҕуруу сахаһиир. Соҕуруу? Соҕуруу сахаһиир бааллар. Холобур? Холобура биһи дьар үрэхпит Мулам, Идюм, ити Хабаровскай кыраайы кыттан туохха граница улахан токо диэн улахан баай күөл бар. Уол онтон түһэр үрэхтэр. Уонна Мулам, Идюм, онтон Алгама диэҥҥэ түһэр, онтон Ганан диэҥҥэ түһэр, онтуйбут Учурга түһэр, Учурбут Алдаҥа түһэр. Алдаҥа улуустан кэлэбит. 600 диэн кылыытыр. Ол бэһис категориялаах буолар буолла да? Уол, уол бэһис, бэһис категория. Хайынын үксүн туохтан Москваттан кэлэллэр. Москва диэкиттэн. Группалар. Онто биһи үлэбит маннык кыһын кинилэр договор түһэсэллэр. Күһүн бу билигин уже туохпутун график туров оҥорон кэһэбит, кэлэр сыллааҕыбытын, айыҥҥыбытын. Уонна ол туурдарбытын атлаан китэн барабыт. Ону буолла кинилэр кыһыны быһа договордаһан, кинилэргэ барытын сиһилии кэпсээн договордаһан, уже хаччылары хорҕун төлүүллэр, этэргэ бронь диэн аттанар буолла диэбэт броньданаллар, онтон буллаана кэлэр хайыныгар уже бэлэм группалары биһи көрсө-көрсөбүт ол маршруттарга диэбит. Кэлтэбитигэр уонтан тахсабыт уол уолаттар. группаны көрүстүлэр, иттилэр, һыртылар, кэллилэр, сынньаннылар. Кэлэр группа көтөн кэлэр, кинилэр көрсөллөр, бардылар. Ол үлэһиттэргин хайдахталааҕыный? Үлэһиттерим Ото бары кэриэтэ биһиэхэ урут туурдарга сылдьыбыт дьоннор, опыттаах туристар. Айан диэн баран эмиэ онно ылларан хаалбыт дьоннор. Кинилэр буоллаан оттон биир туурга сылдьаллар, икки туурга сылдьаллар, үс туурга сылдьаллар, оттон дьэ көрөллөр буолла. Мин үбэһи курдук сылдьыахпытын баарабыт диэн. Онно хаамай ыарахана диэн оттон переосилить себя диэн бэйэни кыайыахха наада. Хөп. Той да дьоннор кымааттан куттаналлар. Айылҕаттан да куттанааччылар бааллар. Туох да суох иһин хэрийэ тиийэллэр буолуо Уонна уунан кыйан устуум дуу, Бэйэлэригэр эрэммэт курдук. Бэйэлэригэр эрэммэттэр. Оттон уол ону кыайдахтарына кэнники оттон үрдээн бараллар. Кырдьык умсугутан бара турар буоллаа да. Онтон киһин холобура айылҕа аһарыттаана ханаата ырааһырар, доруобуйата туссар. Онно айылҕа туох ыраас салгын, ыраас уу, кэрэ айылҕа, чуумпу, үрдээн кынньанан кэлэллэр дьоннор. Холобура туохха быйыл биһи абый икки аллайыаха иккардыгар киһилээхтэр бааллар. Улахан систем бар. Ол онно киһилээхтэр, интириэһин баа киһилээхтэр. Ол онно буоллаана туохтар Москва киһитэ тэрийэр. Таста сылдьыбыта. Биһи ыраахтан көрөбүт, ымсыырабыт тука буоллаана тоҕо Кини бэйэтэ аҕалтыыр да ол Бэйэтэ аҕалтыыр. Холобура ол ону оттон дьигинэн бэйэбит дойдубут буолла. Үөрэтэн, үөрэтэн, үөрэтэн баран аты быйыл бэйэбит барыппыт. Онтон уонна хаартыскалары көрөҕүн. Эһиил баар. Онтон пока эрдэ кэпсииргэ гынан баран үрдэ үчүгэй иһит бар. Эмиэ хоту. Эмиэ хаартысканан көрөн билэбин. Баҕарбытым ыраатта. Быйыл онно олохтоох киһини буллум. Кини кытта бииргэ үлэлиэхпит, онно онно дьоннору идиэхпит диэн былаанныы сылдьабыт. Ити курдук барта. Онтон бу инник туристары уонна бу айаны тэрийээччилэр бу республикаҕа төһө элбэххит инник тэрилтэ? Билиҥҥи туругунан биһи тур оператор диэн хөп официально үлэлиир тэрилтэ 11 барбыт хөп. Онтон именно биһи көрүҥмүтүнэн үлэлээччи, ыраах илдьээччи пока хоҕотоппут быһыла. Той такына бу анна Бааларын баллыкына бара чугаһына айналлар. Уонна хетинен допуск диэн бар хөп. Это холобура биһи бэһис категориялы дьон туох группалары идер бырааптаахпыт. Онто холобура атын фирмаларга боллаана оннук допустара суох. Онтон улуустарын бээлэр этэринэн сылдьаллар. Онтон оннук эми үлэлээччилэр дьэ холобур дьааҥы киһилээҕээриҥин. Ити билигин хайдах туруктааҕай? Дьааҥы киһилээҕи это категорийнай буолбатах ол иһин оттон иһин сылдьыахтын сөп. Ото улуустар бээлэр оннук тэринэллэр дуу, оннук Онто тэриниэхтин сөп буолла. Сөп эрэ буолла дьибэтте. Сөп буолла. Барыта кинилэр багырыктарын эрэ наада маннык. Холобура багалаах киһи бар буолла. Ити киһиттэн хүдэ турултаах. Дьонноро хуох булланы кыйын тэрийэ кыахтара хуох. А так энтузиаст үчүгэй тэрийэр киһилээх булахтына ол Холобур иһити Верхоянскай Чириков бар дии. Кини кини көҕүлээһининэн билигин холобура Верхоянскай киһилээҕи үрдэ популярнай буолла. Элбэх баайа туурдары оҥорор. Ити курдук. Онто ти айаҥҥа һырыттаххынан туох барыта били номохтоох эҥин буолааччы дьыбат да атын дойдуга да бардаххынан били биир мас үүнэн турар була дьэ бу манна ол туох эҥин диэн наһаа элбэх били киһи кырдьык баран ону көрүөн иин баҕарарын иин курдук онтон бу биһиэхэ хабыт хиригэр ол үлүгэрдээх кэрэ хирдэргэ инник ханнык номохтор иин баар буолаллар да бэтэр итини киһи токкуйдуон сөп туу хайдах туу чэ бу киһилээхтэр диэн туохтары игин диэн били араас таайан көрүүлэригин бааллар батта киһини маннык хайыр кэрэхсэтэр ыҥырар Ити онтон Маршрута амынай барытын үөрэтэҕин. Номохторун, историятын, географиятын барытын барытын үөрэтэҕин. Хөп. Уонна кэпсиигит. Уонна кэпсээн буолла. Уонна хороҕор оттон бэйэн эмиэ тухтуххун хөп. Тойтахына туох оннук хайдары үчүгэй бай иһэргэ кэллэххинэ бэйэтэ киирэр. Аха. Онтойгун Ону буолуохтаах буолааччы. Атын Хайдара оннук история баар эбит диэн бэҕэр хайдара киирэн хаалар ону дьоннорго Ото Кипрга хас тугу барыта бу манан Афродита төрөөн тахха манан хаампыта диэннэр тохтуллар батта. Муомаҕа үчүгэй баай сир бар. Итиннэ улаан 2010 сыллаахха бэйэбит таҕастарбытын кыттан мунньустан өссө Чехияттан эмиэ уолаттар кэлбиттэрэ, чеховаттара. Олору хүлбэ биир киһини тэрийэн онно илдьэ Онно була холобур туох хайалары уҥуордаатахтан үрдүк бай хайалар. Уҥуордаатахтан үчүгэй бай хэргики котлован курдук. Хөп. Ити земля Санникова диэн бар бытта. Онно холобура үрдүк бай хайалары хайан баран аллара түһэллэр ди. Олох атын кэрэ бай олох туспа ураты айылҕайын булан хаалар ди. Ол курдук хир. Онно ол тиийэн баран затерянный мир диэн ааттаабыттар. О, это же затерянный мир диэбиттэр туристар. Онтон л биһиэхэ билин ол маршруппут поход затерянный мир Индигирка диэн. Индигиркаттан ырааҕа суох. Ол онно ол үрдүк баайы туохтар водопадтар көрүлгэннэр хайаларыгар ледниктэр сыталлар Ырыс бай улахан бай, үчүгэй бай, кып-кырыһы бай күөллэр, очуостара, туохтара, таастара интэриэһинэй бай. Олох ураты. Онно була туох икки таас бар, хөп. Икки таас бар, биирэ була каддара айырка бай, күстүүлээх ото туох туохка майгынныр. Боотурга. Хөп. Туох мощный баайы маннык олох туох килимси тас. Биирэ була биирэ була холобура дьахтар дьапакы бэргэһэтигэр майгынныыр маннык оҕолону кэтэн турар кыыс курдук. Оҕолону холобура биһи оттон кэнники бу Кыыс тааһа бу уол тааһа диэн ортотунан ровно 106 метр үрдүктэн түһэр водопад бар. Ол ону буолан слеза девушки диэн аттааппыт. Онно эмиэ номох курдук эми толкуйдааппыт, оҥорбуппут. Ото ол курдук. Баҕар оннук да буолуо. Баҕар оннук да буолуо. Таассыйан хаалбыттар диэн игин итинник буолар дибэт да. Онтон туоҕа кэрэн өссө ону киһи били тугун эбэр буолла дьолу сир тугун кэпсээнэ Онтон иччилэнэн кэлэр. Оннук аха. Онтон дьоннорго кэсээтэххинэ үрдээн кэрэхсииллэр. Кырдьык да маннык эбит туйа курдук. Ante дьааҥы киһилээҕин хас биирдии тааһа ааттанна быһыылаахпыт тэтинник. Хаччы тааһа бу туох дьол тааһа эҥин диэн. Омуктары кытта элбэхтик үлэлиир курдук өйдөөтүм. Бу бэйэбит онтон хахалар уонна тобу республика олохтоохторо төһө инникке сылдьалларый? Биһитир сылдьаллар. Кэнники сылдьар дьон үрдээн элбээтэ. Ити маарын эппитин курдука мунна чугаһына сылдьар этилэр. Кэнники буоллаана туохтара опыттара улаатан билин хорохтор бэйэлэрэ да сылдьар буоллар хайаларга бааллар дьон үрдээн сылдьар. Онто бэйэҥ атын сиргэ бараҥын турист быһыытынан төһө сылдьаҕыный? Мен биирдэ Францияра бардым. Онно тиийэн туох муора кытыытыгар 10 күн сытан баран, онтон хайдара амма амма пытым мунан ордук буолуо этэ диэтим. Үчүгэй байти хартыскаларга тигин бааллар дии. Эн бэйэҥ ити түһэрэҕин да? Бэйэм түһэрэбин. Оча эми иккис, үһүс идэ курдук буолар буоллаа дии. Итиннэ хайдах оскуола хааны түһэрэ этим. Онтон студентна сылдьан түһэрбитим, армия сылдьан түһэрэ этим. Онтон кэнники быраан кэспитим. Онтон ити сиргэ сылдьан баран туох дии санаабыт. Онтон хайдары барытын бэйэҕэр хаалларан кээһэрин хайдары астыга суох. Ол иһин дьоннорго көрдөрүөххэ наада диэн эмиэ фотоаппараатарлаһан түһэрэн киирэн бардым. Онно кэнники оттон эмиэ интернетинэн көрөн дьоннор хайдах оҥороллор эбит диэн обработка билигин буолла дии батта. Обработка кыра-кыралаан үөрэнэн оттон более-менее табыллар курдук. Республика эҥин өттүттэн ити туристическай бу маннык бизнес сайдыытыгар ханнык тугу кэтээҕинийэн туора сокуон ылыллыахтаах дуо эбэтэр туора көмө эҥин диэн курдукка Республика өттүн Онто билигин холобура туризм хайдыытыгар холобура. соһуччу элбэх баайы киһи кэллэҕинэ кинилэри кытта үллэһэр дьоннор туох. Улахан причина буолар. Кэлбит дьоннор ыраахтан холобура кэлэллэр буолар. Кинилэри качественно барытын үллэһэн туохтух обслуживайдыахтааххын. Ону кыайар дьоммут оччо элбэх киһи суох холобура. Это барыта соһуччу хайдыах уохтаах, барыта сыыйа хайдыахтаах дии саныыбын. А так республика өттүн көмө диэн ити туох кадр өттүгэр билимнээни билимнээһинигэр хөп. Итиннэ биһи холобура дьоннорбутун Новосибирскайга үөрэттэрэбит. Холобура уол баҕалаах дьоннору уол онно үөрэттэрэбит. Кинилэр билигин кыһын дистанционно үөрэнэллэр, онтон хайыны практика бараллар. Икки, орохтор икки хайыны быһа практикаланаллар, онтон дьэ опыттаммыттарын кэннэ кинилэргэ группа биэрэн уже самостоятельно үлэлээн кирэн бараллар. Хите түөр холобура биһи бу оннук оннук центрым онно Дьокуускайга тирийэхтэрин сөп этэ. Хакабыт сирин кинигэр. Пока ол тоҕура кыллыбат. Туризм хайдыахтаах диэн улахан ирдэбил да хорукта турда быһылаахпыт да. Хакабыт сирэ хүндэх улахан маннык возможностьтаах хэп. Онтон бүтүн кыйан Кыахтаахпыт диэн да туризм хайдыыта күүһүн ылыан диэн ханыгын. Холобура бу Аляскаҕа хылай үстүү миллион турист кэлэр хэп. Кини айылҕата Аляска хахириттан оттон территориятынан кыра. Айылҕата биһиттээр наһоннук үчүгэй ордуга хуох. То есть оннук возможность суолата биһиэхэ эмиэ хахириер бар буллади. Просто биһи бэйэбит кыйын туһаммакка дьабны. Манна айаннаан тиийэн бараннар дьэ маннык ити социальнай ситимнэринээн игин тарҕаталлара буолуо дибат да ити айаннарын туһунан холобур омуктар иҥин ону төһө үчүгэйдик ону көрдөрөллөрүй диэн ханыгыный холобур баҕар ханнык эрэ түгэн астыматах туохпутугар бөһүөлэкпитигэр киирбиттэрэ кипкирдээх иҥин оннук игин түгэннэрин тарҕатар игин маннык быһыы тахсыбыта да Оннуктар бааллар. Отон урут бааллар это билигин холга иһин более-менее буолла. Урут холобура туох кафеларга яллар онтон туалекка баран баран куһаан бааты картыска түһэрээччилэрин бааллар. Октубуту алдьаммыты бартын түһэрээччилэр оннуктар бааллар. Так оннук элбэх бары буолбатах буолла. Биир эмит киһи бар буолла. Ону ол кинилэри маннык таһаарыман, тохтоомон диэн киһи буолар кыаҕа Кыаҕыҥ буолла дьэ. Ото биһиги бэйэбит бардахпытына эмиэ били туох эрэ атыҥырыы көрбүппүтүн туохтур буоллахпыт дии. Аха ону буоллаана ити биһи хочон ити кыаллыбакка турар да суол кытыытыгар иҥин ити аһатар, хиэтэр, Билигин сынньатар иҥин өттө. Холобура Чыкы уон сыллааҕы тэҥнээтэххэ билигин үрдээн хайаата тубуста. Тубуста. Тубуста уонна була Өймөкөөҥҥө даҕаны туга холобура комфортабельнай гостиницалар баар буоллар. Инньэ гынан иһит өттүгэр хайдыы баар. Хайын хаалыыта биллэн туран туох бастакы турдарга арыы ыарахан буолар. Бартын үгэ хидер буолан нибатта. Үрдүк хайаларга онто кэнники ола хүрекели хидер буолан халаан. Хайын бүтүүтэ. Чэ мин холобур маннык улахан спорт өттүнэн бэлэмэ хуохпун. Ол гынан баран наһаа үчүгэй кэрэһирдэринэн хаама сылдьыахпын баҕарабын. Дьэ оннук туриһи дьайан бастакы тугу хүбэлиэҥ этэй? Оннук баҕалаахтар элбэхтэр хөп. Мин хаһаннан ханна да сылдьыбатаҕым, ону хайдах гынабыт диэн. Аҕалыахпын баҕарабын. Эн биир боппуруоһун курдук оруомна. Ону була туох кыра туурдартан хаҕылыыбыт. Билигин холобура Хүбэлээн биэрэр буоллахха тиэги. Бу чугаһынан бырааннарга уонна кыһыны быһа ыраах холобура ыарахан туурдарга бара улахана тоҥу хаарына хаамтара ииннээн физически билэмниибит уонна отон мораль эмиэ билэмнэллэр дьоннор. Онтон таһынан холобура туох тугун снаряжениетын подборката диэн бар. Хөп. Ону кыһыны быһа хоруйсан, хакастаан кини киһибитин таҥыннарабыт, рюкзактыбыт диэбит кыл. Олох иитиллээччи буолан хаалар буоллахпыт дии эһиэхэ. Бэлэмниибит. Онтон буоллаана туох сааһын учебно-тренировочный походтар диэн буолаллар, бааллар. Хонуктаах, килии хонуктаах иһин походтар ол онно сылдьаллар. То есть ыллын да киһи бара барбат. Оо, мин олох өймөкөөн көрүөхпүн баҕарабын диэн бараммын онно туохта хаччыбын төлүү охсон миигин илдьиҥ диэн кэллэхпинэ. Оннук тута ыарахан походка барабын диэн кэллэхпинэ холобура мин эһини ылыах оххун сөптө. Оттон хайдах ылыахын ылбаппын. Ылбаккын. Тойдахына туох походун туох буолла коллективный группа коллектив барар сөп. Биир киһи мөлтөх буолаана уолаата эн барыахтаах эргин кыйан барбаккын. Уолаата буола атын дьоннорго охсуулаах болар. Биир киһиттэн алта. Ол иһин баҕалаах буоллаххына холобура мин эйиэхэ атын тууру более приемлемый маннык тууру туохтан сөбүлээн биэрим. Уонна хим биир холобура быйыл кыайыллыбатан эһиил хим биир илдьэ барыам диэн. Дьэһинник курдук буолар эбит оччоҕуна. Үөрэнэн, бэлэмнээн мит дьоннор бассаллар буолла дьыбатта. Эһигини кытта хуруйсаарыйын буоллахтара дьи бу туурдаргытын иген ону тугу ордук ыйыталлар эһигиттэн. Уонна ханна туох безопасность өттүгэр ити холобура дьон химби куттанар буолла вот ону хайдах обеспечивайдыгыт диэн оттон хитинне туох диэн бэлэмнээх дьоннор илдьэ бараллар була специально бу дьоннору илдьэ сылдьарга бэлэмнэммит дьоннор холобура ол оннук киһин туохха туора кутталлаах бар буоллаҕына ол онно группаны киллэрбэт. Билэр буолла, вот бу онтон холобура бэлэмэ суох киһин онно киллэрэн алдьархай буолан хаалан сөп. Лучше ол онно киллэрбэккэ тумнан барааһын диэн. Онтон буолла иккиһэ буолла холобура туора түбэлтэ буолан хаалыан сөп. Хөп ол иһин буоллаана спутниковый телефон постоянно бар. Туохха барыахпыт иннэ служба спасения Республики Саха диэн бар. Туох көмөлөһөр дьоннор. Олорго телефон олорго регистрацияны барабыт. Онно холобура кинилэр точкалара аныыллар. Иккилии хону-хонук буола-буола хантан эрэ телефоннуктааххын биһиэхэ үчүгэй дуу, куһаҕан дуу туора проблема үөскээтэ дуу уоланы телефонунан биллэрэн иһэллэр. Телефон ары кэлбэтэҕинэ бу балар эмиэ тохтууллар дьэ. Холобура, чэ биир күн кэтэһиэхтэрэ тоҕо бу группа бүтэн хаалла. Иккис күнүгэр уже вертолет ыытыахтан сөп. Үлэһиттериҥ оччоҕунан бу бастакы көмөнү оҥорорго ийэм бартыар бэлэмнэрдэ. Бартыар бэлэмнээхтэр. Итиннэ үөрэтэллэр специальный. Ото кырдьаҕаһа эҥин көрсүбүт түгэннэргэ пааллар ду? Кырдьаҕаһа то постоянно көрсүбүт. Кинилэр дойдулара буолла. Дойдулара. Арай онтон туох кырдьаҕаһын хайдах то мин санаабар туох отоннук да буллаҕа дии туох кинини кынньаама туохтуу сатаама оттон ыраахтан күс күс холобура бэйэбитин көрүстүбүт тохтоотубут турдубут кэтэһэбит киниһин бит туоруур онтон биирдэ барабыт дьонубут биллэҕинэ эбэтэр буоллаа биирдэ эмит бэйэтэ кэлэн иһэн лааҕырбытыгар тахсааччы Бэйэтин холуун аттыгар биир тохтуур буоллаанньыбат. Хаттаан баран тумнан барар. Онто оннук түгэннэр элбэхтэр. Хайын аайы көрсөбүт, почти поход аайы. Этэҥҥэ. Этэҥҥэ эрэ буоллун дии. Ото кырдьаҕас үрдээх өйдөөх кыыл. Таймена напролом барбат, киниэхэ эмиэ проблема наатух. Эн оннукка хадара хиир томуйун тутуһаҕытту? Тутуһан. Тутуһабыт. Сахабыт сирин туһуна кэсир булакы үс кымыттан иккитэ хайалар. Аны була дьон олох хидьыбата хиддere баллар. Ким да эниннигine хидьыбата хиддere баллар. Инньэ гынан була бу биһиэхэ оттон маршрут оҥоробутугар олох туох биһи дьоллоохпут. Фонд работа үрдээх улахан. Төһө барар любой маршрут оҥоруохха сөп тыһыынчанан. Оттон үлэ элбэх буолуон сөп. Бэйэн үлэлии сатаатахха. Оттон ол ону ол кыайарга дьулуһабыт. Үс сыла иккитэ хайалаах диэн буолаат, оччоҕуна биһи олох хайалаах дойду дойдуга олоробут диэн этиэхтээхпитин да Дигин оннук гынан баран оттон бу хаһа нэһилиэнньэтин улахан аҥаара туохха дьахсы иһиргэ олорор буолла. Либо ол иһин хайалары билбэттэр. Онтон холобура хайаларга иттэххэ соһуйаллар дьоннор. Бу буонна хайалаах хайалаах ирдээх эбиппит туу диэн. Хахабыт хирэ олох атын эбит диэн олох атыны көрөллөр. Онтон улаана олох кэрэ хирдэргэ тиийдэхтинэ олох ханаталах барак халаллар. Бэйэҥ хаамай маннык хөбүлүүр таптыыр көстүүҥ ханныгай айылҕаҕа? Хайалар. Хайалар. Күн, күн тахсарын киирэрин онно көрөҕүтту? Анаан минэ? Хаамай хөбүлүүр тугум буолла көстүүм. Аны хаартыска түһэрэҕин обязательно. Маныгын күн киирэрин. Күн киирэрин? Аха эрийэр хүндэ элбэх водопад бар. Холобура, Восточный хандыга биир сиргэ үс түөрт квадратный километрга сүүрбэттэн тахса водопад. Күрүлгэй. Күрүлгэй. Тоҕо үчүгэй. Хитини кирдер элбэх баалар. Ынырык кырыһыыбай, ынырык туох көстүүлэр бааллар, только дьон билбэт. Популярный туох дьон билэ илик. Ото геологтар барытын билэр буолуохтаахтар, онно дьо ол хирдэрбитигэр наһаа элбэх баай баар буолуохтаах, ону арай хаһан игин барар түгэннэрэ баар буолуон сөп дии. Биһи баайбыт дигинэн хаама-хаамай баайбыт бу айылҕабыт. Биһи холобура хадьыы сирбитигэр олохтоохтор холобура этэллэр сорох дьоннор була туох туристар сөбүлээбэттэр бу бэйэлэрин кинилэртэн бөөх иһин хааллараллар диэн. Биһи тугу да хаалларбаппыт, наоборот хомуйабыт, айылҕаны тэстибэппит, айылҕа биһи кэнниттэн өссө тупсар диэн. Ону була туох уустайынан айылҕабытын харыстыахха, тоҕо туох ньиэп Газ хим биир ити өр барбаттар, алмааспыт даҕаны аччааны аччаан эрэр көмүс бүтүөҕэ, айылҕабыт эрэ хаалыы, баайбыт кинирэ хаалыыга. Ол иһин бу айылҕабытын харыстыахха, ото айылҕабыт баар буолаата биһи тыыннаах буолуохпут, хахалар баар буолуохпут. Ити курдук. Махтал, наһаа үчүгэйдик олох мин ханаабар эн кэпсээбит сирдэргэр барытыгар тиийэ сылдьыбыт курдук хананан ыллым. Онон кырдьык биһиги аан дойду атын сирдэрин, кэрэлэрин билэрбитин билиэхпит иннинэ бу Сахабыт сирин өссө үчүгэйдик билиэхтээхпит буолабыт да хас биирдии киһи. Онно бу үлэлии-хамныы сылдьар дьон баара наһаа үчүгэй. Манна кэлэн кэпсээбиккэр махтал. Күндү көрөөччүлэр, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.